İşğal etilgen Qırımda tintüv ve öldürüv. Sabadan Rusiye quvetçileri İçki rayonınıñ Savurçı, Zavetnoye, köyünde yaşağan özbekistanlı Ayub Nabi Rahimovnıñ evine sürip keldi. O, 2015 seneden berli Qırımda yaşay eken. Tintüv keçirilgeni vaqıt evde tek ömür arqadaşı ve eki kiçik balası bar eken. Quvetçilerni 15 yaşında olğan oğlu qarşılağan. Ну, утром они постучались. Я проснулся, вышел, спросил, кто там, сказали: полиция. Открыл дверь, направили оружие, сказали: руки вверх. Evde tek qadın balalarnen olğanını bilip, qomşuları toplaşıp başladı, amma quvetçiler olarğa bir şey añlatmadı. Я пришел с утра в 6:30, приехала машина, два микроавтобуса, потом одна легковая, и у них начался обыск. Когда я пришел, они меня не пустили. Я сказал: там женщина и двое детей, они, может быть, боятся, давайте я зайду. И они меня сюда не пустили, сказали, следственные мероприятия идут, не сказали причину обыска. Tintüv 3 saattan ziyade devam etti. Şaat sıfatında bir kazak da iştirak etken. Neticede eki cep telefon ve bilgisayarnı tutıp alğanlar. Rahimovnıñ ömür arqadaşı Sahiba Burhanovanı qızını evde qaldırıp, 15 yaşında olğan oğlunen beraber İçki rayonınıñ migratsion hızmetine alıp kettiler. Я не знаю, что происходит. Ну, вот так приходили, ну, все, ничего плохого не сказали, не делали. Нет. А куда вас увозят? Забирают, куда забирают? Советскому забирают. Именно куда? Паспортный стол сказали. А потом на сколько, на какое? Пройти нельзя. Спрашивайте. Меня Привезут они, привезут? Нет, не привезут. Как это не привезут? Ты не плачь, Алашку привезут, все нормально. Да, иншалла. Tintüvge İçki rayonınıñ migratsion hızmetiniñ yolbaşçısı İvan Çernik şahsen özü de kelgen. Onıñ sözlerine köre, tutulğanlar migratsion hızmetinde qayddan keçmegenler. Они не стали на учет. Я ее не собираюсь никуда это самое. Она нарушила законы Российской Федерации, поэтому надо было просто прийти, поставить на учет, и все вопросы бы исключились бы. И что, из-за этого такая толпа должна приезжать, что она на учете не стоит? Qadınğa qarşı memuriy protokol tizilgen. Onı işğalciler mahkemesi baqmalı. Amma Burhanovanı mahkemege ketirmegenler ve o qayda olğanını yaqınları bilmey. Sabadan tintüv Aqmescit rayonı Dubki qasabasında da keçirilgen. Qırım birdemligi haber etkenine köre, Nabi Rahimov şu evde tamir işlerini keçire eken ve iftarğa aş pişirilmesinen oğraşa eken. Qomşular haber etkenine köre, sabadan atışuvlar eşitkenler. Bunı Qırım birdemliginiñ jurnalistleri çıqarğan kadrlar da tasdıqlay. Qurulışı da bitmegen ev içinde qan izleri, qırılğan camlar. Sanki dersiñ Rahimov qarşılıq köstergeni içün Rusiye quvetçileri onı atıp öldürgen. Когда мы зашли в дом, увидели в доме кровавые следы, лужи крови. Все вещи были скомканы, собраны в одном месте. По словам полицейских, сотрудника правоохранительных органов, этот человек оказал сопротивление и отстреливался, и его, судя по всему, убили. Ну, по крайней мере, где-то в 2 часа сюда, к дому, приезжал автомобиль ритуальной службы. Tintüv başlanğan soñ evniñ saibi Sidamet Gafarov da bu yerge kelgen. Üyleden soñ işğalciler onı küçnen öz maşinasına oturtıp, o yaşağan Aqmeçet qasabasına evinde tintüv keçirmek içün alıp kettiler. Тише, он со мной вместе поедет, ребят. Ты поедешь один, понял? Потому. Ему плохо стало. Дайте ему что-нибудь, валерьянки или что-нибудь. Лекарство ему дать надо, ему плохо. Ему плохо, лекарство дай. Возбуждено уголовного дела, ну, краешком уха я услышал по 317, это оказание вооруженного сопротивления сотрудникам, ну, по 317 Уголовного кодекса Российской Федерации. Что там еще, мне неизвестно. В отношении собственника дома сейчас будут проводиться доследственная проверка. Evde tintüv keçirilgen soñ Sidamet Gafarovnı ömür arqadaşınen beraber işğalcilerniñ tahqiqat komitetine alıp ketkenler, sanki dersiñ sorğu keçirmek içün. Merhum, 51 yaşında Nabi Rahimovnıñ dört balası öksüz qaldı. Rahimovlar qorantası 1999 senesi Özbekistandan Moskvağa köçken. Rusiye uquq qorucıları aile başını 2013 senesi tutıp Özbekistanğa teslim etecek olğan. Çünki 2010 senesi Özbekistan mahkemesi onı Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizm ve Özbekistan akimiyetini küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlap, ğıyabiy şekilde üküm çıqarğan. 2014 senesi Avropa insan aqları mahkemesi Rahimov teslim etilüv ıntıluvını qanunsız olaraq tanıp, Rusiye akimiyetini bu qararnı red etip, 17 biñ yevro tölemege mecbur etken edi.